Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, аетнограф, апрофессор, ауаажәларратә усзуҩы Иури Аргәын иԥсҭазаара зегьы ижәлари иԥсадгьыли ирзикит. Иури Аргәын зыԥсадгьыл згәы азыбылуаз, аԥсуа бызшәа аԥеиԥш иазхәыцуаз, ажәлар рҭоурых аҭҵаараҿы зхы-зыԥсы иамеигӡоз, ахаангьы ахьӡыргара иашьҭамыз ҵарауаҩны дыргәаладыршәоит уи дыздыруаз, аус ицызухьаз. Аԥсуа наукаҿы 200 усумҭа инреиҳаны аматериалқәа зыҩыз ф-шәҟәык авторцәарс дрымоуп. Иури Кәдис-иԥа 1989-тәи 1978-тәи ашықәсқәа инаркны аԥсуа милаҭтә қәԥара иалахәыз, ирылагылаз иакәын. Иара ихаҿсахьа уи еснагь иаҳбарҭоуп, еснагь ибжьы, иажәақәа урҭ ақәгыларақәа рҿынтә иҟоу ҳлымҳа иҭыҩуеит. Иури Гәдис-иԥа Аргәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аизырҳаразы илагала дууп. Иара амузеи анапхгара аназиуаз аамҭазы уаҟа еиҿкаан имаҷымкәа ацәыргақәҵақәа. Ленинградтәи аетнографиатә музеи алархәны Асовет Еидгыла ахьынӡаназааӡоз ҳмилаҭ рыбзарӡы зҳәашаз ацәыргақәҵа дуӡӡа еиҿикаахьан. Убас хкы рацәала аекспедициақәеи аҭҵаарақәеи. Иури Аргәын иажәеи иуси, ихәыцреи есымша еиқәшәон, убри азы акәын акгьы дзацәымшәоз, ижәлар рымч зимаз ҳәа азгәарҭон ахәылԥаз иалахәыз. Имашәырӡам Иура Гәдис-иԥа абас иҟоу азанааҭ ахьалихыз, абас иҟоу аҵара ахьиҵаз, амилаҭ реиқәырхара иазкыз, аетнологиа, ихы, иԥсҭазаара, ижәлар рҭоурых, ижәлар рҵас, рқьабз, ркультура, рыԥсҭазаашьа, абри иазкыз, абри аиқәырхара иазкыз аҵара, иара иазкыз аҵара ахьиҵаз, аҵара акәымкәа, убри инаркны, наукала иҭҵааны, амҩақәа ԥшааны, ажәлар реиқәырхара амҩақәа наукала иҭҵааны, иԥшааны ахархәара ахьыҟаиҵаз. 1977 шықәсазы еицырдыруа 150-ҩык рысалам шәҟәы аҩра аԥшьызгаз знапы аҵазҩыз иаҳасабала аусура дамырхит, аха иуаажәлар аполитикатә позициа дацәхьамҵит. Иури Гәдис-иԥа ихарҭәаам аԥсуа школқәа рыҟамзаара азҵаара акыр игәы иҵхон, иԥхьаӡон аҵарадырра ԥсышәала ианыҟамла аԥсуа милаҭ аиқәырхара залыршахом ҳәа. Иури Аргәын аԥхьагылаҩ иҟазшьа иман, аиҿкааратә усқәа рҟны иҵауланы дхәыцуан. Аҟәа иҟан ашколқәа, аԥсуа школқәа ҩба, 10-тәи ақалақь аҿы, аҳабла ҿыц аҿы, 20-тәи. Есымша абри азҵаара иара Иура Гәдис-иԥа аиҳабыс даман аҵареи аҭҵаарадырреи акультуреи рзын аилак аиҳабыс даман, убраҟа аус аҳуан. Абри даҽа школк ыҟазароуп ҳәа азҵаара цәырҵит аҵара аминистрраҿы. Ҳара ҳҿы акәымкәа, дара иахьрыдыргалаз, иахьырҳәаз зынӡа, ажәагьы дыдмырҳәеит, уи ҟалашьа амаӡам ҳәа рарҳәеит. Уи аҟынтәи апарламент ашҟа ианнеи, азҵаара ҳалацәажәон, хәыҷык аҭҵааракгьы ҟаҳҵеит, акомиссиа ҳалан зегьы, Ҭенгиз Габуниа дназлаз. Излаҭаҳҵааз ақьаад ианаҳҵеит зегьы. Уаҳа ажәак мҳәакәа зыҟны ҳнеиз, ҳарзеилкааӡом ус ҟаҳҵар, иҳәеит. Ну, ҳахишьаарц егьигымхеит уи ахаҵа. Иури Гәдис-иԥа иахь санаахьаԥш, ҭынч ҳәа сирбеит. Уаҳа ажәак мҳәаӡакәа ҳаԥхьа дҩагылан. Мап ҳцәикит, ажәакала, ачынуаҩ зыҟны ҳнеиз, уи ҟалашьа амаӡам, иҳәеит. Ҳаԥхьа днагылан, уаҳа апарламент ахь ҳаамгаӡакәа, Владислав Григори-иԥа ишҟа ҳаигеит. Ақьаадқәа данрыхәаԥш, Владислав Григори-иԥа деилагеит. Ишԥа, абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, сара информациа исырҭаз уи акәӡам, иҳәеит, даҽакала исарҳәеит, иҳәеит. Ажәакала, Иури Гәдис-иԥа апроблема алымхӡакәа, ажәакгьы мҳәаӡакәа, азҵаара аӡбашьа амҩа ҳақәиҵеит. Иахьа иаԥсуа школуп уи ашкол, усҟан иаразнак иаԥсуа школны иҟарҵеит, иахьа иреиӷьу ҳашколқәа иреиуоуп Аҟәа ақалақь аҿы иара. Иури Аргәын аԥсуа жәлар рныҳәақәа Лыхнашҭеи Абжьыуаа реизареи реиҭеира зыбзоурахаз дыруаӡәкуп. Аҵарауаҩ илагала дууп мшын нырцә инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәара аус аҟны. Аԥсадгьыл бзиабара ҳзырҵаз Иура Гәдис-иԥа Аргәын иоуп. Аԥсныҟа ҳжьаны ҳаазгаз ҳәа зны-зынла алафгьы илаҳхуан. Раԥхьаӡа Аԥсныҟа ҳаазгазгьы иара иоуп, университет аҿы ҳалазыргазгьы, 23-ҩык астудентцәа ҳуниверситет ахь ҳаазгазгьы иара иоуп. Иара ҳанеидтәалуаз, сажәа амц ацҵам, 24 сааҭ, усҟантәи ателефонқәа зеиԥшразгьы ижәдыруеит, ма телефонла, ма хаҭала, ҳара ҳхәыҷқәа назы зны-зынла, уара абри ауаҩы аҩны имаӡами? Ҳа ҳада уаҳа ус имаӡами, ԥсҭазаарас имаӡами, ажәытәтәи абырг иҳәон, исаҳахьеит, ауаҩы бзиа ибо аус, Анцәагьы дҵас идиҵошәа жәак сгәалашәоит. Анцәа дҵас идиҵазшәа, иԥсадгьыл абзиабара зехьынџьара иҳалеиҵон. Уи иаҭахын ақәԥара. Шаҟа уаҩ ицклаԥшуазгьы здыруан. Азнык ҩынтә Ҭырқәтәыла аицныҟәарагьы насыԥ исоуит ицныҟәара. Акымзарак хьаас икӡомызт. Нас ауаҩы даанызкыло, ауаҩы агәҽанызаара изҭо, ауаҩы дзыршәо, ҭынч уаҩ ибжьы дунгьы исмаҳаӡеит, аха изымӡбо са ус акгьы ацмызт. Иури Аргәын аԥсуа-абаза етнос азҵаара даараӡа инарҵауланы дазнеиуан. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс даныҟаз акәзар, иара иабжьгарала аилатәарақәа рҟны иахәаԥшуан аҳәынҭқарра аҿиара иахәоз азҵаатәқәа. Ашәарҭара иҭагылоу амилаҭ маҷқәа реиқәырхара аус азы имаҷым иҭҵаарақәа. Урҭ зегьы иахьа уажәраанӡагьы ахархәара рымоуп. Иури Гәдиса-иԥа Аргәын иҭаацәа рыхьӡала ихшара иҭабуп ҳәа рарҳәеит игәалашәаратә хәылԥазы еиҿызкааз. Абра абасҟак ажәа ԥхақәа, ажәа ҳаақәа саҳаит. Абра иҟоу зегьы иахьа цәгьала ҳҭаацәа иазааигәашәоуп. Убас иԥханы дышәгәалашәыршәеит. Иахьа абра иааиз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иури Гәдиса-иԥа Аргәын дыздыруаз, аус ицызухьаз зегьы ргәалашәараҟны Инал Лукаша ҵарауаҩны, аԥсадгьыл дпатриот дуны даанхоит. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.